Nyob zoo rau ib tsoom saib thiab tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab tau rov qab los ntsib ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij uas sawv daws tab tom los saib los mloog nyob rau YouTube no. Hnub no kuv yuav los piav zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem los yog laug hnub laug hmo. Zaj dab neeg no nws kuj yog zaj dab neeg uas txaus luag thiab lom zem tshaj plaws li. Xav tias yog leej twg tau mloog zaj dab neeg no lawm thov kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, kom khwv nyiaj khwv txiaj kom los kom tau, nom tswv los kom tau, ua dab tsi kom raws lub siab xav raws lub siab nyiam xwb. Zaj dab neeg no nws muaj lub npe hais tias tsov ntshai Hmoob rab phom luv. Yog li no sawv daws ho sib coj qab mloog seb zaj dab neeg no ho yuav mus xaus li cas. Nyob rau puag thaum ub muaj ib nkawm niam txiv, nkawd kuj sib yuav tau li peb lub xyoos. Tom qab ntawd nkawd kuj muaj ib tug me tub, ces nkawd tu tau tus me tub no los tau 5 xyoos, ces leej niam mob mob, ces leej txiv kho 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 leej niam no tau li tau 2 xyoos, ces leej niam kuj tau tso ob txiv tub no tseg lawm. Yog li no tus tub muaj li 7 xyoo xwb, ces nyob rau sij hawm ntawd ob txiv tub no kuj txom nyem lauj, kuj txom nyem ces mus ua liaj ua teb los kuj ua tsis tau ntau thiab, hav zoov loj loj thiab nkawd kuj mus ua rau ib nyuag qhov deb tsawv thiab. Yog li no nkawd mus ua rau pog tom ib nyuag qhov deb tsawv nyob rau ntug zos li pab mam li 3 kilomev ntawd. Ces nyob rau sij hawm ntawd nyob rau thaj chaw nkawd mus ua ntawd nyob rau sij hawm ntawd tab tom yog sij hawm uas lub 10 hli ntuj. Nkawd mus ua ces nkawd kuj mus ua ib lub tsev teb kuj zoo tsawv thiab. Muaj ib hmo nkawd mus pw pw tom tom teb muaj ib hmo ces cas tseem hnov tsov quaj quaj, tsov quaj me mlaug xwb lauj, muaj ib tug tsov tseem los quaj me mlaug xwb. Ces leej txiv yeej ntshai kawg tab sis mas ua cas tus tub me tub ntawd txawm hais rau leej txiv tias, Ub txiv, ua cas tsov quaj quaj es tsov quaj los yog dab tsi quaj me mlaug tom ntug teb tod xwb, ua cas lauj kuv txiv lauj? Leej txiv thiaj hais rau tus tub hais tias, Ob me tub, txhob ntshai mas, tsov xwb tsis ntshai. Tsov los ces wb tso, wb rho kiag wb ob rab phom luv no nplawm xwb ces tsov yeej ntshai, tsov yeej khiav lawm xwb os. Ces me tub kuj hais rau leej txiv tias, Ua li ntawd los kuv txiv. Yog li no leej txiv hais rau leej tub tag ces ua cas tus tsov tseem tsis tshua hnov nyooj lawm. Tus tsov cia li ntsiag zuj zus lawm. Ob txiv tub thiaj tau zoo pw thiab ob txiv tub thiaj pw tsaug zog nyob rau ntawm hmo ntawd ib hmos. Dhau ntawd kaj ntug ob txiv tub kuj ua teb tsaus ntuj, ob txiv tub kuj rov qab pw ntxiv thiab los kuj tsis hnov dab tsi ntxiv lawm. Ua cas nyob rau ib hnub tom qab, muaj ib tug poj ntsuam tseem mus mus tom teb, nyob rau zaj thaj tsam lawv ze ze ntawd xwb, tus poj ntsuam ntawd mus tom teb, ces tsov thiaj mus ntsib tus poj ntsuam ntawd. Ces tus tsov thiaj li hais tias yuav muab tus poj ntsuam ntawd tom noj no, ces tus poj ntsuam tias, Ob, thov txhob tom lauj, muab tsi sib tham tso mam tom, tom los mam tom. Tus tsov xav xav, tus tsov thiaj li hais rau tus poj ntsuam ntawd hais tias, Hnov hais tias Hmoob rab phom luv no heev kawg no yog li cas? Hmoob rab phom luv ntawd yog li cas, cas ho txaus ntshai luaj li raws li hnov Hmoob hais sis zoo txaus ntshai kawg na Hmoob rab phom luv ntawd na. Yog li no tus poj ntsuam thiaj li tau hais rau tus tsov tias, Ub, Hmoob rab phom luv ntawd cas yuav tsis heev? Hmoob rab phom luv ntawd mas heev tshaj plaws li lawm. Thaum ub kuv yuav kuv tus txiv, kuv raug kuv tus txiv tua xwb uas xam maj cov tshuaj ntawd tuaj yeem lub qhov nqaij tsis tau zoo txog tam sim no thiab tseem tus ntxhiab tshuaj phom no tseem tsw txog tam sim no lauj. Tus tsov hais rau tus poj ntsuam tias, Puas tiag mas? Tiag lauj. Yog li no qhov nqaij tsw nws nyob qhov twg? Tus tus poj ntsuam thiaj nrhab loo ceg rau. Thaum ub kuv tus txiv tua kuv tib teg hauv no xwb na, es xam maj lub qhov nqaij no tsis tau zoo thiab, cov tshuaj phov no tsw txog sij hawm no. Yog li no tus tsov thiaj, koj tsis ntseeg koj sim, tus poj ntsuam thiaj tus tsov, koj tsis ntseeg koj sim hnia seb mas tseem tsw lawm cov tshuaj ntawd na. Tus poj ntsuam thiaj nrhab loo ceg rau tus tsov hnia tag, tus tsov, ub, Hmoob roj phom hlua mas hwv tiag tiag, lub qhov nqaij tseem loj npaum no tsis tau zoo thiab, cov tshuaj tseem tsw tag npaum no thiab. Ub, yog li no mas kuv ntshai Hmoob roj phom hlua kav liam tsis tom koj lauj. Yog li no thiaj li tus poj ntsuam thiaj tsis raug tsov tom, tus poj ntsuam thiaj dim dawb. Yog li no zaj dab neeg no nws kuj yog zaj dab neeg uas ua rau peb kawm tias kam siv tswv yim no yog ib qho zoo tshaj plaws uas nws tuaj yeem siv tus tswv yim ua rau tus tsov no tsis tom tus poj ntsuam no, ua rau tus tsov tsis tom tib neeg. Qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws li. Yog li no zaj dab neeg los xaus no xwb, zoo siab rau nej tsoom saib tsoom mloog uas tseem pab mloog thiab nej tseem like, share, ກດຕິດຕາມ thiab thov kom nej ntsib kev nqaij zoo.